ini nih shal hengkai cini kok brok no rumah script no rumah script gue tuh mana pakai di mana kelai tengok hengkai abang pakai yang tadi taka memori pocket cangnya ke tahun apa itu hengkai zara ini aja andalon manjangnya orang belai sampai maru sini menai darah songno hengkai tabuk anggung no pulungan dari sini besok borok bang kate bobo hai cole witong
Noro kisah kenadi, asal tongsa tetang kenadi. Roman script habis. Roman script baru naik. Mereka coba toleka. Mereka coba toleka. Roman script baru naik. Mereka coba toleka. Coba toleka. Roman script baru naik. Mereka coba toleka. Sini mata sing kemana kiri ya. Sini mata sing kemana kiri ya. Biasa. Barak tepat. Dini contohnya saya mana 28 August dini TSA ni enggak 12 hours ni bondo takok jak Tripura hasto piaba kereng thayo chung nuka protest klaina thangmani ros hoit langjaka dini Agartala bahaino kisisa jora wono borno ros hoit langjaka ngai doko kri haibano je jagao ngai tongo ajagao ungnardi te logirdi ni ang koine ni muchungo jo tini Tripura haste ni chini kami amtani borok chini kami amchain dakokte bukuk song ani se okra ani se chikon jo tonono hungkai kotor department ni borok nai tongnai rok nong kang pilano khulumung ya faro tini ang obono sana nayo jeng nango Roman script by kok borok tamni hinba ang sak no ang poriwui phaikya ang 11 12 bong hangkai boypur jongo poriwo ajagao ang kok borok no Bengali script by poriwui ma phaikya piaba ajagao ani seithani porithani kebang mano jengjal asaikha ang example kebang ma word sanatha kemma word tongo dabuk tongo uni samarogo sakao orok marogo komaro engke abo boboni mane raida abo jeng sak raida klaina namani de ebakai borok rimani de abo jeng ang sawi mania haipano abo bai engke ang musang sagya engke aboni bagai ang tini ojora o video ni bisingti sanani muchungo ang college jo bahaino kokbrok poriwi phaisa engke a college jo pori thani bong hungkai Roman script bai engke a thayo hungkai belai srai ma tongo chini kokbrok no pronounce khlaithani sathani seyui ako manthini chini char sawo sung suyo engke phat seimano te engke belai klaisake chini kokbrok kok no ucharan bo klaimano English bai ngangkai abono ang sanani muchungo chini tini o video sab nai dong saimenya ang kebangma chini hasteni montri rok ebakai hafang rok nai dong kangkai please norok buchidi chini sanmung no chini student dong sanmung no ang tini di prasang ngai saitongo ang tini ani mani kok no hamjak mani bisingtei ani mani kok bo script bai ngna nangnai abo angse choose khainai sungche choose khainai chini mani kok brok no engke abono nono request khlayo nung tongmung no chini borok enggai tongkhai nung bujidi sir madam norok bujidi kok brok kok no Devanagari ebake Bengali ba sina thangka hangkai sungbo jaga usului thangpino am kisa sungwan sok laina sung already ni Roman script ba hingkai sung charai chukun sapono se ucharan khlaimano suimano hangkai khoroksani chini sanmung obono Roman script bo kok brok no rijadi sarte madam song norok ani video nai to kangkai please jeng ang siming naya ang tini kuno association no promotion khlaina phaya ang ani mani kok brok ni bagai deke Roman script sanjanan bagai ang phajo ang karabo kok sagamo andolono tamukai ajagani micro krini bagai ang salia tengka no peskango sadini daki bene ajagabo ani mane angbo asek educated person ya angbo kun mote BA pass khlaijak omo hai borok omo hai jirai engkai abono ang sanani muchungo norok kami amchayo tomung no omo hai andolon rok ngai tongkhangke kok brok ni bagai please nokhajadi chini yangle tini kebangma nokhoka aboni bagai ang chini o Bisramgons ni amchani borok na ang big salute maro omo haike tomung no kereng thayo nokhoke kei khoroksani phan krei omo hai chobano khiklainani omo hai chobano ang unsuccess khlainani dino jaga successfully no peacefully no jaga wo protest ngai tongo tabuk choloi tongo angkai ang hai thangpinai tabuk tamui tongo 12 gang hai thangpinai di boro gaboni bagai o video na ngo jaga no thakna musungo te comment khlaidi norok sabo kok borok no Roman script tu bonani muchung
प्लिज कमेन्ट खालायदि बेलाय हामबाय अ भिडिअ नायमानि बागै